Ini panas, loro. Proses mencari ayam yang terkena CRD ngorok untuk dilakukan pembedahan. Carilah ayam yang ngorok atau serak untuk dilakukan proses pembedahan. Secepatnya lakukan tindakan ketika ayam Anda terkena CRD ngorok. Proses pembedahan. Organ-organ terlihat sangat bagus, sinus maupun organ lainnya. Ngarepe 17 yo. Iku kan sensorku nek pol kulon nah. Iya. Ya sing kulon semono bener, cuma nek sing tengah karo ngarep Sing ngarep anyep ono. ngono. Terus blowere ya buanter amarane semono. Kurang waya. Aman. Artinya lah ya aman. Ya jen GPU-ne sing akeh. Cuk sore iki. Sore ae. Ampure GPU karo desinfektan tak wis karo cuat tak wis. Apik. Distane nganggo nganti muntung masuk ora apa-apa. Kono aku ora diserap. Nah, ini mencari organ pernapasan. 200. Selanjutnya dibedah. Ini 2 hari pirang-pirang produk ini untuk apa? Apa mungkin kono anak langsung. Apa dino bisa kan ada dino pintu. Nek mari ora ngarah. Rono bertahan tok ngono. Ora kok marene. Cuma yo ngresiki anune, cegah karo ngono lho. Iya. Nah, ininya juga bagus. Koli juga tidak ada. Nah, ini hatinya sangat bagus sekali kalau kayak gini. Ayamnya sehat, cuma terkena cekrek. Nah, ini terlihat merah pada pernapasannya, organ pernapasan pada ujungnya. Sinusnya juga bagus. Kalau ada titik-titik merahnya berarti terkena gumboro. Nah, ini seperti ini, penek kemerahan. Proses penyemprotan dengan GPU pagi dan sore hari. GPU-nya 100 ml, airnya 15 liter. Itu takarannya. Semprotkan merata pada ayam dengan cara dikabutkan. Penyemprotan dengan GPU dilakukan pagi dan sore hari selama 1 minggu. Kalau ayam tidak terkena cekrek, pagi saya pakai Paiglin, sore hari pakai GPU. Sudah saya jelaskan di video saya yang lain tentang dosis GPU dan Paiglin serta tata cara penyemprotannya. Terima kasih, semoga bermanfaat bagi Anda semua, dan jangan lupa subscribe channel saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.